Basono omwanchwa omurigereri bw'TV yetu abagusi Global Radio buna botambe rero mambina bekigento getegesiniga sensemo ya YouTube galia mwanya kwa muku react mwa ile birengeri bino au mwatanga umuroyo umwana oyo nabwate talent sana na ndengenda muri yo mwana ngatoka kotera gito kuyayiga gatera buyayiga ekarokana ngaka nabwate talent getensinyo mode talent yo mwana kiyasokire ya na intunto konye bisa etoko yesokia bona nyako bankomnyako koika asenka ya yigo toka sensemo ya anyako location igalia sub county ya tutu chaje south na ikirona kire botuko na kwanda mono bibuli baye bante biringa yo mwana kare talent ya ento kuyebisa ngatika to ento kwana nere tunga morona inunge talent ye nero na kijana mbea na kiyoja kwaru kubona Edwin Bosire bas bono mwancho motegereri nero yo mwancho muligereri nero yo myaka irenga igo bwato no nyori boli myaka yao myaka irenga igo rocho bwato 10 ngoso mole school na kitata koruko Advance Bosire mama lendere Wilkista Kemuma aje woja wasome school Matonga primary school class ya karenga igolea 5 ya soko soma muri mukiori bwanje tekero mwaruma goche class ime kwago ka kero mwaruma goche class ime yani uko igubuya muri mukiori bwanje te asa masomo science kenda ngoro nyoto na kama ya na mwaso ndera ngwande school ngimwaso malere science ibwanje te deranda sana science musoma science igoronto ajana to katera buya tokeko kigalia matero kibwanje tengo erore kanisa kwanza haya kanisa toriko genda matero kiali bwanje tokotekerra Migi aba ndirigwa chaito kumanya igoro ya Migi ndirigwa chaito kwancho kotero kwa Migi ndirigwa chaito ko ligere kotekerera matera Migi ngale kayo konyora matera igwa tekerera ready mino kanyora watekerera gose minto gose mwana mino kotero ngoro kwende kwansi kwa Migi manyitro no komo igora to kunelia ya ngoro igora ngoro kyo kumanya kwa eba baligere lianga ndirigwa chaito tekerera kotero kwa eba baligere lianga ngale ilinge kamera gaje ngaro chaito kotero aba baligere lianga kana tukunelingo asini ni aba baligere lianga ajaba baligere lianga ena kubuye kandi bana ko chibasongo nchempikie mushi oli ansongo na so kwenyera manyetendo manga bate sikile tane ko sit anga nyetinya boke nya soyomo na yabuye goro bongo no bata mushi onde ngainanga agya konse kerabiyango korabuna lero njene gabiya ayano mwana amanji ngebuna kereba mokeira ko sebiringi chizirenge njungo ya kakito basa kategerera ya bisawa ninki ko atene dansi mane nyomba ningolete eso ni dek na inde ninki ko sege ebine bikaze njene nduki akarangoro jengo besho dingo kabesangole no nyene suti tokali baba muise ko je tokali baba no raita engera kino raita mbembe kangire mechando kerase ko genda na endoche amagoli menya tankembete kero koruroje kerana ale gwete simina ndale ko senondoje bamura bamina babenga bate bangembe chembe bembe omwana lise saboli otongiro katange katari siriwa keranko ande tindo balinga karani bane hoteli koko pimaiko na tokoli nkwane ndai kwango goita beawa abanje etemberole bune ko biyo moskali ayaigonga tongeli tete obo kwansirali ojisokora to bunge nyange atoye getinge ne jinti tokali baba moise ko yo tokali baba no raita engina ga kino raita mbembe sukago jani ngobet wango sire bamure anjero bete igogwete mbwata moto moya se birangara lyongete ayango kotogi anjero bete benge kerandi anjero chongete igoliete mego bote bunali tino korobogera ngomate tabio bwate ni alianta geto mwana muyo machano bwisiget to kabali bande be bwatoget ole tabauti amasikani obwate njonsone kali chwara kata bundi ane mbandole mbande getewa ora chande na moisora kina yonkunete mbako mo radi sambra ko monto munyana minyagya ngako moro to ndang kuire kusire rangoro kie made takale kerera takali baba misako yo takali baba no raita engina ga kino raita ai basono mwanchwa omurigereri bwe TV yetu abagusi Global Radio neroyo mwamororire mwamwigurire mambira beke gento keriaria mwande bimurigi na moretire neroyo mwigure ngana nero monyene okwango na ndo manyito kwao wafikia fikiang
nari kato kunelingo kidogo uwafiki yangi to ngose mulero mbuyole kuningo kidogo ejire jingondi watakire chiko vine jingondi ine mekora busa vine viongozi mekora busa kuruliro lie ine mekora busa watakire chiko vine jingondi mufturi kabakobeke bisuta akabawa bangi na katabulet aka kisungo kabwate asenti bakwiruke viongozi internet karamu e basha muninga set mubuko tabwa therapy no yato tigabana lito ko baile lift bakasoke moko isko bagosalit gafumbali ko magara sigati ne chinamba bago sababa siba chioteli ora bomire musto sase go ifaire bago jat pu ejine jingondi abakora wose ejine jingondi korulire ejine jingondi watakire chiko vine jingondi ine mekora busa vine viongozi mekora busa koruliro lie ine mekora busa watakire chiko vine jingondi akwandikira patabu atipikende ne facha diniri ngagoikatin akwegwe pira kanyera linande ngakaraya satingo koira nelinde edire na rombi imede mambi akwana ni urabuge ni minyamende simbe age mambe ejuyimbu yande karukende ondita yo maita asibamenyet aparaya ngebonsi ebaba mayete sapa konyole ba umire to bando urabuge no bainogete pu echine jingondi abakora wose chine jingondi gapi chine jingo ndi badagire chiko ne jingondi ine mekora busa vina viongozi mekora busa kuruliro lie ine mekora busa badagire chiko ne jingondi akago otigete gakaruete rang aravo marunsa kachweli erong ni sabusuta savete jirana kaveka kansa katarenga nine eko bitara kuna macho mutiene mubwato gojiboji no oleje agweta njera kwero ko musani namba kavuliza abwate jide obuka to wale siringe msidi ora abginga mutolio gadi ega ako abana chisoda na chips babe ngalafu basiramis pu ejine jingondi yotakije ejine jingondi eduine kirota ete ko choko monto monene yekirota ete kaba umusani ogotera matera aria nyasaye ario kugenda kanisa Jumapili umusani ogotera matera ngabuna babo migi gose umusani ogotera matera oki tera materanga na bami otera materanga buna babo migi mwanchwa umurigereri we TV yitu abagusi Global Radio umusani ogotera materanga buna yabo migi ali mangana ane na mangana ye Edwin Bosire bana bami no baroro mbarenga bale batano nayo monene nayo moke nayo gatatu nayo yo gatano ndio yo gatatu yombaro bandi babira bake bako kubwati kurunze basona mwanchwa omo ligereri kwigwereire kwaroreire ekine chinkondi nande gotero konde nkoro umanyete kwa masano ndi bwensi okukole kwa babuji tera yono go tera babuji tera ega kijimba bajanyalire nzumbogete ega kijimba bajanyalire ndagete moni chimbe baga kijangoli repi nabeire machoti chanjandi repi chikandiere sutingo chera boko ayame kambote kandio koboko echikoroma chigo uterera mwana go chega chikwere kana kere kone nyomba chikwere kana tara nyore kemone chigontigana ega kichimbe bachanya kemone tagete kemone e championi nanya kinde championi amene kiaroni chandegete una mwigo asekorasi ega kine kemoni tagete chimbe bachikali simenyata kera chiza iko chintaga tinanya goisi biase ngenjo esabuni ne kenyoline chabisete wa ono megi nakinga kora era tendera tichitiri kolia chiko yakabune aboda emete gonkobe kachabo kolia chiragero moiri to magani echabise yanga yo magani chikale to bosokunte benche akagenda kameten chembisete ega kichimbe bachanyalire mzumbogete ano montomu asante maite igoro nkanyoro muroyo kana twakora kagasi nere iga tukachiesa nere kidogo ngambekero musiki nganyari ngambekero musiki ego tima idina toheranga ya ningo na kia yoruete family no bwate ndo chakwa haro mwana igemi de family nero ngerango kidogo asa Marieta nche Bosira Alphonse oyo nyakundiare seitere bonyagatanyi sublocation location nyakoe Kisi Town district inche no moiboli mwana Edwin no mwana one
bono omwana oroche buna gonya gwekara kariga bango somali na barkera asisano bono nango nya kubeka muziki bwana abuga na bori gwekarari siko na boko nya na bango iwa gonya gweta etibingana igo nyugo gonya kubwata bwata ke omwana oyo bono kabona ara omusani bono nya koigo gonya gotera migi oyo kiango ebintu ebinge chimba becho bonse nyoko mubori karo mwana kai ya chimba becho nya gotera bono matesa ba bono nera era ma ete igora kini njona bango mubori wo na bago siaro kogenda bono gachi neri goro na chiri konyora rende nga konyoro marogo boyomo kai nkonyora rende omutangazaji ogocha biyaiga ugo introduce buya tinje tiko pinga ko barende ekipawa kio omwana kagwate ekipawa kiaye to komorina na ndo kebisa ko jiande bono rende nabayanya arekana toimoka tinje tiko kana twagenda rende una moigweza mangana ibuna agenda teigo ngagerete nga ninsibogete omwana tigagendere ne school kagenderete sasawa onsi abina maya tutebringa aro yo gatatu tima tinga aiba Edwini aro momura ogatatu asaba mura na banyaruka babere mbari korumaga yae na ndembaro babere korumutu yae era aro yo gatatu yo gatikati na aro mugati basi bano omwanchwa omurigerere bwe TV yaitu abagusi Global Radio oyare tato mwabo Edwin abosire igabosire limwaigwa oyo nere tato mwabo omwana mwarorero bwate talent omwana maete mwana kabwate talent yakegwa ntuke bisa oikatokiorokie eri abantu bonsi bakerore nchino mwana wabagetutu Fidel Somingo mochoke enabagusi Global Radio abagusi Global TV tokonye ngo chitaranda chaito tosirango chitaranda chaito kurwa ase chingongo nye chienze tingo tabangusi yoka chingongo chonsi inye chienze tumirane.